Tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna uvin, tunia jong hi houlimna hin nei u hitin, igam sung u le inam sung uva thilsoh ho jong aban bana update ihin bol diu ahi. Tunia ihin houlimna diu hi ahile, Manipur gamsunga Meitei chate kipeina ho hi itobang ham, ahilouleh tuni chana hi ichan geiya thudih asei tauvam ti hi gaveu hitin, ajeh chu PUCL hon jong nasatah a Meitei ho jou le nal sei ho hi expose abol uva, India gamsunga kol le vai in jong ichan ham khat na ahin het u ahitan. Hichena chunga hi ichan geiya Meitei hon kikhelna anei uvam, ahilouva ahile hiche kikhel mala lah a chu ichan geiya thangtom uva pan alah uvam ti jong hi ihet themna diuvin hin sei u hitin. Chule Manipur High Court in jong tua hi lha gup sunga PR hi lha gup a dinga kitep chon kit ahin. Hiche lha gup sunga hi panchayat election bol ding, lha gup sunga hi naboldoh thei diu ahi tia jong hi tepna ahin bol hi, hiche hetsahna ahin bol tai ti ho jong hi mu ahin. Hiche chu ipi a phachom ham, ahilouva ahile hiche chu aboldoh louva ahile ichan geiya gentheina toh diu ham ti ho jong hi gave kit u hitin. Amasapen a hi gave leu hen, Meitei gamsunga hi ivetna ahile aphat chenga hi thingnoi kimandoh, ahilouva ahile thal kimandoh ti hi nichenga hi um um jing ahi. Ama district hi achom chom hijongle achang le Imphal East, Imphal West, Thoubal, Bishnupur, Kakching ti ho ahi. Nasatah a thal hi aphat chenga matdoh doh jing u, ajat jat hi amatdoh doh jing u ahin. Chule thingnoi ho jong hi nikhat a matdoh ho hi mi 10 lhing dih dih hi nichenga amat u ahin. Ahinla hichea thuphon abol ho jong hi adih ham adih lou ham vang hi kiconfirm thei lou ahi. Ajeh chu dih inte kitina khat chu ahile Center Force jaova amat u ahin. Hiche ho hi hoiya akoi uvam ti ho jong hi detail tah a kihe talou ahi. Ajeh chu achom chom a kikhen ihi tauvin. Tuni chan geiya Kuki chate hin Manipur government dalha nom hih jongleu hen, eihon jong amaho gam kichon thei talou, amahon jong eiho gam chon thei louva, hitia chu kikhenna khat hi um ahitah jeh a chu aphat chenga Meitei gamsunga hi thingnoi ho hi kiman jing uva, manchah ho toh hin kiman jing u ahin. Ahile eiho Kukiland gamsung hi ivet tengle Kukiland gamsung chetna vang akiman poi. Ahinla eiho Kuki chate hi news a police in amat, Center Force in amat ti ho hi thal toh kimat tha lou ahi. Drugs ngen toh kimat tha ahi. Hiche vang hi igel le pohnat aumin, achang chang le ihung kisosal uvin, amin ho jong ihin tahdoh uvin, akho min ho nasan gei jong ihin tahdoh uvin ahile, kho haosa hon jachatna inei uvam, ahilouva ahile kiatna inei uvam ti jong chu ei haosa ho thu thu ahitan. Ahinla Kuki cha khat hina jal a chu hoilai kho hijongle news a hiche tobang ho hi ahung doh tengle jachat aum lheh jengin. Masanga jong kasei tan, mi tampi hin hiche tobanga Kuki chate drugs ahung kimatna, lakh hijat man, crore hijat man ahung kiti tengle hin, midang te, jat dang te ngaidan a chu Kuki chate hin hitia sum ahol uva, thal ho akichoh uva, meichang ho akichoh uva ahi ti hi eigel dan u ahin. Ahinla hiche chu hilou hel ahin. Eiho chu, eiho inchen ding, kisem ding bou ngaitona ahi. Natoh inei jiu ahin. Hiche tobang thil phalou tah bol a, gangtah a inchen ding igot jiji uva hi, inam sung khangtou theilou ahi. Hiche ho dalhau hitin, Pathen henga thum u hitin, na ulkai a, natong u hitin, thudih tah a sum hol leu hen, i gamsung jong gentheina, hahsatna kitoh lou ding, i ji i cha jong, i kho i veng jong khamna thei a lop koima umlou ding ahi ti pa hi i ga het theina diuva i hin sei u hintin, aban kitna hi ahile Manipur High Court thupehna, Manipur High Court in tua hi lha gup sung atepeh uvin, lha gup sunga hi panchayat election bol uvin. Hiche hi nabol doh lou uva khoh ahitai tia hi hetsahna ahin bol uve ti jong hi mu ahin, Manipur High Court in lha gup sunga hi agangthei lam pena election bol doh dinga hi tohgon ahin nei uve ti ahin. Ajeh chu state khat sunga hi PR ahung kikoi a, President rule ahung um a, lha gup sunga hi government athah ahung kiform doh jou lou teng le, PR aum teng le chun i het masat diuva background neocha ga sei leu hen. Ama government ti chu state government in control ahin bol jou lou teng le chun, hiche lai state ho chu, akoi state chu hijongle, Manipur keu ahipon, hoilai state chu hijongle, a state government in vaihop ding dan a vai ahop thei louva, avaipoh ding dan a vai ahin poh thei lou teng le chun, PR hung kikoi, President rule hung kikoi a, center a kona control kibol ji ahin. Tua jong hi Manipur gamsung hi PR um ahin. PR aum jeh chu ipi jeh ham tile, state government in control abol jou lou phat na chu, state government chu adalhah uva, ti chu thaneina chu alahdoh peh uva, center government in thaneina alah a, a state chu avetkol ahin. Hijeh a chu lha gup sunga hi akisemdoh jou lou va ahile chun lha gup extend kibol kit ding. Lha gup sung ma a chu abol jou kit lou va ahile kum khat ham khat hi extend kibol kit. Hita chu aban ban a hi kal ahin. Hichea chu aboldoh dih lou va ahile chun ichan ham khat na hiche chu center in athah beh a election ahin bol ding ahi. Tua jong hi lha gup bou extend abol u ahin. Chule Manipur gamsunga PR um hi alhingsetna um hilou ahi. Hiche hi animated PR ahi. Hijeh a chu tuni chan geiya hi koiman khuti tah a PR jong hi nahsah behseh louva um dan a hi mu ahin. Hijongle tua hi Manipur High Court in agangthei lam pen a lha gup sunga hi election ngaito uvin, government form doh theina ding te a hi natong uvin tia jong hi hetsahna ahin bol e ti chu i ga het theina diuva i hin phon kit u ahin. Aban kitna hi ga ve leu hen, Manipur Congress hon, Manipur gamsunga Congress Party ho hin Amit Shah in Manipur gamsunga peace aum tai, Manipur gamsunga chamna um tan, khat le khat kikah a, kinahna, kikaptona ho athip tai. Tua hi Manipur gamsunga hi boina masanga sanga athip tan, masanga tobanga kitha kimat ho hi aum tapoi tia hi Amit Shah hin ana sei ahin. Hiche chunga hi Manipur Congress ho hin nasatah a demna abol uvin, Amit Shah in Manipur gamsunga chamna aum tai atin, ahinla IDP ho hi aphat chenga ama le ama kisuicide atam uvin, ama le ama kithat atam uvin, hita chu IDP ho gentheina hetpeh louvin, center a report apen, Manipur gamsunga hi chamna aum tai tia asei jing hi dihlou ahi tia hi phondohna ana nei uve ti jong hi mu ahin, hichea jong hi ga ve leu chun MPCC President Keisham in hita chu phondohna tunia chu media ho henga hi ana neiyin, Amit Shah hi, Amit Shah in claim abol ti chu, Amit Shah in Manipur gamsunga chamna um tai ti hi ajou anal asei ahi tia hi phondohna ana nei ti jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche hi i hetthem diu khat chu atamjo pi PUC hon jong research ana bol uva, analyze hoitah ana bol uva, IDP ho umdan hi ana vet uva ahile, Kuki chate genthei dan le Kuki chate langa, Kuki nam sunga IDP ho le Meitei IDP ho hi avet kah uva ahile, kibang lou hel asah u ahi. Amahon jong hiche Meitei ho hi nomtah in acheng uvin, nangho lang vang hi ichan ham khat a insecurity aum tai ti chu, kichatna ahilou vai le security, hiche lai hi kabit mong mong e ti a, ginchatna mong mong anei tapouve ti a jong hi phondohna ana neisa u ahin. Tua hi Meitei ho suicide, IDP ho suicide kibol ji ho hi ivetna ahile, amaho personal boi ji hi chu. Alangkhat a chu agam sung uva achen uva hijongle, agam mi ajat mi hon a-eng bol uva, ahilou le gihna abol ji ji uva hi, amaho le amaho ana ki suicide ham, ahilou le atha uva amahon akhailih u ham ti ho jong hi kisei thei lou ahi. Ajeh chu amaho sunga hi case tampi um chu, khat le khat kisuse, khat le khat lumkhom ti ho hi tampi um chu case ho hi. Aban le, Meitei IDP ho hi Kuki chate gam sunga hung nunglutna dinga hi tohgon anei jing u chu. Eihon tuni chan gei a hiche Meitei gam sung ngainatna kinei lou ahin. Ahinla amaho hin igam sung u hi angainauvin, igam sunga hung lutna dinga jong hi achang chang le kiphinna ho jong hi anei jing u ahi ti jong hi mu ahin. Hichea jong hi gave leu hen, amaho gam sunga thilsoh ho hi stepfather, na, stepfather ti chu nupi khat in cha nei a, pasal dang toh akichen ahile achate dinga chu anu pasal chu stepfather kiti e, apa thah ti ding ham. Hiche chu stepfather kiti ahin, apa thah toh hin numei khat achanu chu alumkhom uvin, apa hin achanu chu engsana amat tama hita chu ana luppi jeh a chu khatvei a jong chu ana kimandoh a. Chule numei khat nu jong, achanu jong chu ana thi e ti ho chan gei hi mu ahin. Hiche masang hiuva jong chu hapta masa langa chu video khat isem nauva jong chu ihin sei tauvin, numei khat a video ahung viral jeh in ana ki suicide e ti ho jong chu ina mu ahin. Hitia hi Meitei ho hi eiho Kuki chate chu, eiho Kuki chate seh seh hi, rape abol keu hilouvin, amaho le amaho sunga jong hi rape kibol, anu le apa lum, anu le acha lumkhom, ahilou le achanu le apa lumkhom ti ho jong hi tampi case um. Masanga chu kol lah bou hi ana kihe ahin, kol le vai ho lah bou ahi. Hiche tobang hi um ham kiti ahin. Tua hi Meitei gam sunga jong hi atam atam chu, eiho Kuki chate toh ikiboi tilouva jong chu, inumei ho isuhsetpeh uva, mipi lah a jong keuto lai vahsah uva, ahilou vai le asuhset nauva alol atan loi jong tampi um a, numei ho nasan gei in jong hitia chu inumei ho ana pehdohna ho jong hi um ahi. Acha dan u le achon dan ho hi ivetna hile, mihem cha dan a chat lou ahi chu. Khat le khat pa cha ahi vanga chu, hitia chu jana neilou tah a hitia hi achanu jeng jong demlouva, hitia hi, khat le khat rape kibol to a, khat le khat hitia chu, lumkhom anop ada a, hitia chu pasal hon numei a engbolna ho tampi um ahin. Hichea apa jong hi kum 58 lang mi ahitan, ahinla hiche tobang case aum jeh chun tua hi achunga thutanna abol uvin, kum 5 sung jail a um ding, chule 50,000 leu dinga hi thutanna aneipeh tauve tia jong hi special court na kona hi, kihehna ana neiuva, special court hon hitia chu, hichepa chunga hi, apa chunga chu thutanna ana nei tauve ti jong hi mu hikit ahi. Hiche keu chu ahipon tua hi Meitei gam sunga IDP um ho hi gave leu chun, tu le tua hi Meitei hon eiho population jong hi mangcha a center a kona hi sum le pai, holna a na atong jing uve ti ho jong hi mu ahin, masanga jong video khat ahung viral in, clip khat hung viral chu ina mu soh kei diu ahin. Manipur a kona Meitei hihen, Kuki hihen, center a aboina ho ahin sei uva, aboina ho hi sei dingin minister ho, PM ahilouleh Home Minister kimupi dingin ahung uvin. Hita chu office ahung lhun teng uleh aboina ho hi ipi bolpeh thei ding ham, ahilou vaileh ipi chu semphat ding ham ti hi asei diu ham tia thu akidoh tengleh sum akithum jiuvin, sum chu athum jat u ipi ahileh thipbeh in akinungle jiuve tia jong chu video clip khat hung viral jong chu ina mu diu ahin, hichena chunga jong hi mi tampin eiho Kuki chate sunga i leader ho jong hi iginmo nau ahilouleh itahsan lel nau jong tampi hung umdoh ji ahin, ahinla tua hi Meitei ho kipei dan jong hi ivetna hileh tua eiho Kuki chate sunga jong hi Muslim ahilouleh Bengali lunggel nei jong hi tampi ana um dan ahin, Meitei ho dehdeh hi ivetna hileh tua hi amahon IDP, Moirang AC, hiche sung sehseh a um ho jong hi mi 4542 ahin, hiche a dinga asuhmang ho hi gave leu chun alupna diu mattress ti chu Dunlop ho, hiche ho achohna uva hi lakh 50 le lakh 3 lang hita chu ana sumang uvin, aban le hiche bedsheet mutna a Dunlop chunga pasitset kipha pa ho, bedsheet pa ho ihet soh kei diu ahi. Hiche jong khu chohna dinga hi mi 4000 a dinga chu lakh 8 lang, 8.20 lakhs lang hi asulut uve ti ahi kit in, aban kitna chu gave leu hen lukhap na, khapcha iti uvam, lukhap iti uvam, hiche pen hi achohna dinga mi 4000 a dinga chu lakh 11 lang alut e ti ahi kit in. Ahivanga hi relief camp ho hi adoh uleh hiche tobang ho chu imacha amu kit lou ahi. Hiche a chu hiche tobanga kipei le a IDP a um e. IDP ho mina hi sumdong tampi um ahi. Hiche lang side na hi gave kit leu hen 7.14 crore lang hi hiche thil le lo ho chohpehna a hi sum kasulut uve ti hi chu. 7.14 crore kiti chu maimai hilou chu. Mi 4542 a ding bou a chu crore 7 lang asuhlut thei uva ahile, adang ho a dinga chu ijat asulut kit ta diu ve. Chule IDP jong hi isei ahile, eiho lang hi atam atam hi chu. Ajamdoh hi kho ijat ham khat hung jamdoh, mihem ijat ham khat hung umdoh. Tua jong hi Manipur tia ahung kisei tengle, Manipur IDP a ahung kisei tengle, mi 70,000 tobang hi chu. 70,000 tobang hi ahin, ahinla hiche 70,000 lah a chu, 30,000 jong lhinglou amaho hi, 20,000 jong lhinglou maithei. Hita chu, amaho hi alhom jo ahiuvin. Ahinla amahon aseinauva hi, amaho tua Kuki chate population ho jouse, IDP a Kuki chate jat ho jouse jong hi, amahon akisim tha jiuva hita chu IDP mina hi sum tampipi hi ana kilah ji dan u ahi. Tua jong hi asuhlut mongmong hi gave leu chun, hichea amahon gari van lhohna, van lhoh lena a aman u, hichea jong hi, asuhlut u hi gave leu chun, lakh 40 le lakh 2, 44,900 na, 42,24,900 asumang uve ti chu. Hichea van achoh ho sese chu athah lenauva chu hijat pi asuhlut kit u hi chu. 42 lakh chu maimai hitalou chu. Hiche chu ahin. Ahile, tua hi alangkhat a amahon aphondoh u chu. Ahile, eiho langa IDP ho hi imacha record umlou, kiphongdoh lou. Audit jong aum aumlou vang chu kahepon, ahinla tuni chan geiya hi mipi het dinga akitahdohna jong umlou hi chu eiho a hi. Hiche chu ahin. Hijeh a chu tu le tu a hi mi khenkhat IDP ho mangcha a hi sum lona a business bol jong hi Meitei lah ahi tahtah, Kuki lah ahi tahtah, aum e ti pa hi, hichea hi kichen tah a kimu ahitai ti jong chu iga phon be kit u hintin. Chule PUCL hon report ana bolna chung uva jan hi video a jong chu ina sei tauvin. Korounganba le a leader teni Biren Singh le Sanajaoba kitho a mi 3000 beh in FIR bol ding ahi tia Sanajaoba in ana phondoh chu Korounganba in ana tosot in mi 3000 hilouvin 10,000 in hita chu FIR ibol diu ahi tia a mipi ho ana tepnauva chu hichea hi gave leu hen Irilbung Police Station a hi 150 langin FIR aga thelut uvin, chule Pallel Police Station langa jong hi mi 105 langin hita chu FIR aga pelut kit uve ti ho jong hi mu ahin. Mun dang danga chu ijat jat a pe u ham vang chu akihepon, ahinla akimu teni hi iga hisap ahile chun 200 le ti lang hin tu le tu a hi FIR abol khum tauve ti ho jong hi mu hi kit ahi. Hijeh a chu kanam mite ho tua jong hi eihon jong ichan ham khat a PUCL ho hi ikithopi uva ahilou le amaho report pe hi mangcha a na itoh phat uva hi. Hiche ho hi itiham khat a Meitei hon pressure ahin ha bol uva, eiho lang thipbeh a i um uva ahile chun PUCL ho hi ajou ahi ti pa hi, ajou ahi ti lang joh ahi hung doh kit thei ahin, ahithei ahile hiche ho divert theina dinga jong chu Biren Singh audio tape hi ichan ham khat a pressure ibol uva, kiphinna inei uva, ipi ham khat hi ibol uva ahile chun eiho Kuki chate hi ilhahsap diu ahi. Tua hi golden chance inei pet u ahin, ahinla thipbeh a hita hi itou uva ahile imacha imu lou diu ahi ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Chule KNA ho a kona nam mite het dia lhang kisam ti dan ahin, hiche thusoh ahin bolna pau hi gave leu hen. KNA president ahin, chairman ahin, KGBA a kona, aban le KHRF chairman ahin, KCS chairman ahin, chule KSO president. Hiche hon thusoh ahin bolnauva asei khat u chu ahile, vangset umtah in Kuki nam mipi gal lentah Meitei le Kuki gal ihin nei nau kum ni val ache tan, sopi u le nao gancha banga eikithat uva, vannoi mitmu a eikibol gim nau suhmil mo ahi jing laiyin, achesa 16 August 2025 ni chun vangset umtah in eiho Karbi Anglong, Assam apat khosung mite hetphah jong hilou, nampi hetphah jong hilouvin sopi nehkam Jomhao Manja le sopi Janglun Manjel Mimbung jong Imphal khopi a amani mimal phatchomna ding gelnan ana kalsong lhon in, hiche thu a sopi khat thisan kibahpi kei nang umlouva, kihouchampi ding deinan KNA in nampi office muna nivei kouna akibol in, hinla kouna nahsah louva, tuni geiya aum lhon jeh in, tuni a pat Kuki nampi, KNA, KGBA, KHRF, KSO, KCS in themmo na sangtah akinei tan. Hijeh chun amani hi nampi office mun a ahung lut kahseuva, kipah ni hihen, da ni hijongle nampin mopohna kila talou ding ahi tin, akilhangsap in ahi ti hi ahin. Hiche hi ka nam mite ho ichih thei diu ahi. I nampi sentiment hi sang lheh jeng ahitan. Ahithei ahile i nampi douna dinga hi na itoh lou diu ahi. Tuni a jong hi isei jing uvin, khamna thei jat jat na sum dei jeh a i nampi minset ding donlou hela na itoh pau jong hi point khat ahin. Hiche bana chu hinge tu le tu a hi gal isat uvin, gal inei uvin. Hiche gal neina a hi galjam tampi um uvin. Sum le pai ingaicha nauve. Ahinla hiche sum le pai ho ingaicha nauva hi lam dihlou tah a ikalson khah uva ahile, nang keu nahipon, na insung, na inko jouse minset theina lampi khat um ahin, nampi kilolna dungjuia chu nampin anganse louva, ahilouleh ama machama na hin tonga, nampi kipalna ding ahin boldoh ahile, nampin kimoh vet lou ding ahi, tia jong hi kisei ahin. 16 August 2025 a Lamjathang nungjuia che ho jouse hi tua hi igel ahile, akisih tampi um ding ahi. Ipi jeh inem itile, hichea hi sum du mana anung agajui u ahin, ahinla tunia hi nampin social boycott amun amuna abol u ahin. Chule hichea nampin social boycott abol masang uva jong hi chance ape kit nalai uvin. Hung uvin lang kihouto u hitin, ipi lunggel neiya che nahiuvem ti hi dohchen ding ati ahile, amun amuna um ho hin tunia kiloikhomna ho nahsah lou tah a ibol jeh uva, hiche tobang thuphon ho hi eikinei khum ahi ti pa hi ihet nauva, tunia hiche tobang lamlhang ana lho ta ho ahithei ahile kisih uvin lang, office chon uvin lang, ngaidam kithum uvin, nadamna ding nadei uva, igam sunga inam ijat mi toh kitoh tah a lenkhom ding nati uva ahile, hiche kisei uvin, hiche ngaidam thum uvin, akhuti lou ahile, nasopi, na u, nanao, ahilouleh naji nacha a dinga jong lamlhahna hung hahsa ding ahi. I society khat in social boycott eibol khum kiti chu mi lah a jong imit kihah ngam lou ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Aban kit a chu KZC ho chungchanga report neocha ga ngailha kit leu hen, KZC ho jong hi pachat aum lheh jeng uvin, tu chunga MHA toh aga kimuto nau hi muntina Kuki chate jouse report apeh got u ahin, Lamka ana bol tauvin, Churachandpur District ana bol chai tauvin, abana Kangpokpi District ana bol kit uvin, abana hi Chandel District jong ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin. Chandel District a jong kiloikhomna jat chom chom, KCA hihen, KSO hihen, KKL hihen, KWOHR hihen, ZSP, ZYO, UZO. Hiche ho jouse hi ana kimupi uvin. Lamkai ho jouse ana kimupi uvin. KCA hall a hi Tuilelon Chandel a hi meeting ana nei uvin. Amahon report jong ana pe uvin. Mipi ho hi tunia Kuki chaten itobanga lamlhahna inei diu ham ti lunggel ho jong seikhomna ana nei uve ti jong hi mu ahi kit in ahi. KZC ho jong hi pachat um tah ahin, ajeh chu ei igamsung hijongle tulai didi a hi mun khat na pat na mun khat iga jotna hijongle mi thum mi li ga kilhonna hile alak tel a hi, ikharsa maimai a hi kichai jing ahi ti chu i che le i vah le in, i ni i cha a hi alak tel a kichai ahin. Ahinla tuni chan gei a hi KZC ho MHA a ga kimupi jou uva, alamlhahna ho ahilouleh program agonna ho, ache le avah lena ho bang hi i vetna hile Kuki chate umna jouse alhang alhang a district jouse achot u ahin. Hiche vai sum tampi lutna, amaho hi sum sang jong ahipouvin, hijongle tuni a i gam i nam a dinga apanlahna ho jong i vetna hile, lungset jong aum uvin, pachat jong aum uvin, kisonpi jong aum uvin. Hijeh a chu KZC ho jong avelin achung uva kipah thu i sei uvin. Tuni a hiche tobanga KZC in pan ala a, i nampi kitoh theina dinga tohgon anei a, thu ahin seidoh ho hi ka nam mipite hon jong hoitah a i pom uva, hoitah a i tosot uva ahile, i masang diu hi gamla lou cha a lolhinna i mu uva diu ahi ti jong chu ka seidoh nom kit in ahi. Aban le Kuki Khanglai Lompi, KKL hon hetsahna ahin bolna ho ga ve kit leu hen, amahon ahin seina uva hi ahile, achesa phat ichan ham sung in Meitei gal in atoh nau chunga Kuki Khanglai Lompi member cheng in jochan a pan ana kila in, tuban jongle pan thei chan a pan kila jom jing ding, pan kila jom jing nalai ding ahi. I society sung uva kham avai atam thim lheh tah jeh in KKL le KSO lamkai cheng in kihoukhomna akinei in, i nam sung u maban ding gelna jal in, jujo judon ho vetkol ding dan thulhuhna sem ahitai ti ahin. Amahon KSO le KKL in thulhuhna asem dan ho hi i vetna hile pachat aum in, hiche tobang hi masanga pat a che thei ahilou ahile department khat sem a, hiche tobang tohgon ho hi hoitah a akhap thei u ahitan. Ahinla tuni chan gei a hiche tobang ho hi vangset umtah in successful tah a ana kiboldohna hi um behseh lou ahin. Hijongle tua hi KKL le KSO in pan ahin la uva, tohgon phatecha ahin nei uva ahile chun, i gamsung uva i cha i naoteu, i nu i pate ho khamna thei a lop ho hi ichan ham khat a control ahin bol thei diu dan dinmun a hi mu ahin. Hichea hi amahon asei be nauva chu, district hihen, block hihen, unit hihen, branch hijongle chingthei tah a vai i hom u angaiyin, itiham khat na KKL lamkai hihen, KSO lamkai hihen, lamkai hi mana kham puma vai agahop ma, ahilouleh khamna thei bol a boina ahin sem ahile, ama personal a kigel ding, kiloikhomna hetpeh louva na ahin toh a, boina ho a kigolna ahung nei ahile, ama personal boina a thu kitan ding ahi ti jong hi asei uvin. Ajeh chu tulai hi eiho nam sunga hi akham ding lailai, ahilouleh mopo lailai ho joh hi akhoh cheh in ahung pang jiuvin, hijeh a chu hiche tobang kigahna ho jong ahin phon thauve ti chu Kennedy G Haokip, Information and Publicity KKL, General Headquarter a kona hetsahna hung kibol ahi ti chu iga sei thei u hintin. Chule tuletu a isopi pau Jimmy Mate, ama lungdamsa jong chu mudoh ahitai ti ahin, hiche hi da um tah ahin, ajeh chu inam sunga kisonpi tah a kinei, Indian government noiya natong Indian Army khat hitia hi vangsetna anatohna chunga hi mi tampin iponauvin, mi tampin ingailuvin, Jimmy Ngamminlun Mate ama hi, Jammu and Kashmir gamsunga twiletna a tohset anatoh a, along hi ni thum ni li lang ana kiholmo ahin. Ahinla tuni chun ana mudoh tauve, pung 3 vel a chu ana mudoh tauve ti hi ahin. Athisa ana mudoh u hijongle, alangkhat na vangsetna chunga vangphatna khat chu alungdamsa kimu kit pa hi kipah um tah ahin, aban le ama hi along hi in langa ahin poh diu ahi ti jong hi mu ahin, akhenkhat in asei ahile Shillong a ahin poh diu ahi ti ahin, akhenkhat hin Churachandpur langa apoh diu ahi ti loi jong aumin, hoilang pena a inkote kihou dan dungjuia chu ahin poh diu hitan tin, hijongle tunia adalhah a insung mite lhamon theina ding le anu apa asopi ho a dinga hi kanam mite hon taona neipeh u hite, taonan geldoh jing u hite ti jong chu kahin tep nom ahin, vangphat umtah, vangsetna chunga vangphatna khat chu ahile, tunia hi tahchapa aman vangsetna toh henlang, tunia hiche tobang kilom lou tah a achunga thil lhung ta jongle, vannoi tile hen India gamsunga Indian mipi jousen ahet ahi, kol le vai hihen, ahiloule jat dang nam dang hon jong tunia ama gentheina hahsatna ho jouse hi thina loupi tah a thi ahi ti jong hi akiseidoh nomin, hijeh a chu a insung miten jong igel khel lou diu ahi, tunia hinglai ho se hi itobanga kivui ding ham, ahiloule vui theilouva kium ding ham ti ho jong kihe theilou ahin, ahinla ama hi loupi tah ahita chu Indian government in jong jana neitah ahin bol ding, nampi jousen jong pohnatna kinei a, kihesoh keiya hita chu jana neitah a kibol ding ahin, hijeh a chu vangsetna chunga vangphatna khat ahi ti jong hi iga seibe nom kit uvin ahi. Achaina dingin tunia hi Kuki chaten igeldoh kit diuvin avela gaphong kit leu hen, Kukite le Meitei, Meitei ho akibah lou dan hi ihet them u ngai ahi. Kuki chaten tunia gal ihin neinau hi kum 2 hung val ahitan, ahinla gal hung kipat a chu Kuki chaten Meitei ho hi milham ho kithat lou ahi. Akhoa Churachandpur gamsunga cheng hitata, ahiloule Chandel langa cheng hitata, Tengnoupal a cheng hitata, hita chu koima a in alou kihalpeh a, milham ho hi deilou bola kibolna ima umlou ahi. Kukite tha dinga hung ho bou chu Kuki chaten kithat ahi. Kivenna a kithat ahin, ahinla milham ho kiti hi kisugenthei a, ki-engbol a, kisuse a kithat koima umlou ahi ti pa hi ihet u ngai ahi. Ahinla Meitei ho hin Kuki chate hi iti eibol uvam, tunia eiho ikikhen gotna na vangvai a kikhen thei ihipouve. Ajeh chu Meitei te hin Kuki kiti photphot chu atha jeng u ahi. I in ilou ahal keu hilouvin, ikho iveng uva hung lut uva, igam sunga hung lutna, Kuki kiti photphot chu amat uva atha jeng u. Milham hitata, ahiloule amaho that dinga kon hitata, amaho toh kikaptona hitata, kikapto louna hijongle, Kuki kiti photphot chu amu uva ahile atha jeng u ahi ti pa hi ihet u ngai. Hiche chu akikhetna hi chu. Eihon milham ho kithat lou, amahon Kuki ahi popo le tha chimit ding ahi jenge, Kuki tumna hat kani tiuva, hita chu eibol u hi tuni chan geiya ilunggel ikhel lou uva, amaho henga iga kitulut kit uva, ngaidam thuma peace iga bol pau hi ahithei ahile kanam mite ho ingah diu ahi. Kuki ten Meitei gama Meitei kithat khalou ahi. Igam sung uva hung lut uva, Kuki chate that dinga Kuki gama hung lut jeh uva, Kuki ten Meitei kithat ji ahi ti jong hi ihet u ngai. Tuni chan geiya Kuki chaten numei kisuse um nailou ahi. Meitei kisuse a, Meitei numei ho hiche laiya akisuse in, alol akiat in, akithat in ti ho jong umlou. Kuki chaten Meitei ho kidnap akibol e kiti jong kimu kha nailou. Kuki chaten hichea Meitei pa chu a-engbol uvin achaina athat uve ti jong umlou. Record imacha um nailou ahi. Hichena chunga chu Leimakhonga police, sepai camp a natong khat ahung man ahile, tuni chan geiya ilamlhah nau boi chu army hon aphat chenga check ibol u hi chu. Hiche khu ahin. Hiche jong chu evidence imacha amu lou piu Kuki chaten atha ahi ti hi. Evidence imacha umlou ahi. Ahivanga Kuki chaten tuni chan geiya agu idou nalai u hi. Ahile tunia Kuki chate, Kuki tahchanu ho, kisuse a, akeu tol a lam kijotsah a, akhenkhat numei hon, anute hon, achate ho, apehdoh uva, asuhset uva, atha ho loi hi, tuni chan geiya, a case imacha umlou. Athu, achungchang thu kitanna jong imacha umlou. Tuni chan geiya, hiche tobang ho ahi, Kuki chaten pressure jong kibol lou. Ahile hiche tobang chu, Meitei chunga um tahen lang hile, ichan geiya igenthei diu ham. Masanga Meitei numei khat le pasal khat hung kijam uva, aholmo jeh uva, hichea lim kikap ho, Kuki chate ingoh uva, ichan geiya igenthei u ham. Hiche ho igeldoh u ngai ahi. Tunia Kuki chaten Meitei ho itha uva, aluchang ho thopala itah ho jong um nailou ahi. Amahon iluchang ho jong thopala jong atah u ahi. Hiche ho igeldoh u ngai kanam mite ho. Hichea achaina a hi gave leu chun, Kuki ten imakho ding u igel sao jep u, igel sao jep diu ngai tai ti ahi. Hiche igel sao jep diu kaga ti ahile, tunia chu comment tampi ahung umin. Gel sao jep ding ahi tapoi, gel sao mong mong ding ahi. Bol tahtah ding ahitai ti ho loi jong imu uvin. Ajeh chu bol tahtah ding ti jongle koiman ibol lou jeh uva chu jep kiti ahi. Hichu ihet them u angaiyin, tunia hi mi tampin inam genthei hahsatna ho panla a, ama inchen kisem ding bou tohgon neiya panla jong hi kidimset nalai jachat aum lheh jengin. Hijeh a chu kanam mite ho, kagam kanam kangailun, jalen tah a lengin katin, kanei kagou, sum le pai tampipi mu nge iti uva ahile, separate administration imu masat diu ahi. Tunia Meitei government noiya i um um jeng jeh uva, center a kona sum ijat hung jongle kihelou, center a kona sum development fund ijat hung jongle, amaho gam bou kisem uva, eiho gam isempeh lou jeh uva, tunia connection road, Lamka le Kangpokpi kijot tona jeng jong kisemdoh theilou, Lamka le Chandel kijot tona jong hoitah a kisem theilou, Lamka le Tengnoupal kijot tona ho jong kisemdoh theilou ahi. Hiche ho hi ihet them u angaiyin, separate administration mu leu hen, lamlen semna dinga jong hi a crore tel a hung lut ding, Kuki chate lamlhahna jong tunia igenthei bang uva igenthei talou diu. Tunia natohna ding hola mun chom chom a lhai ho jong inam sung uva, igam sung uva, na itoh uva, gamdang a ilo sang uva tamjo ilo thei u ahi. Hiche chu alolhinna khat, separate administration lolhinna. Ipi iphatchompi diu ham tia hin dong dong ho henga kasei nom chu, hiche chu eiho dinga thil phachom tah, tunia natohna ding mu jou lou hon jong bailam tah imu theinau lampi hung um ding, drugs ho a sum mu sanga jong akum akum a tan lou hela sum imu theinau, Indian government a kona permanent tah a natohna imu theina diu, hiche ho chu eiho dinga aphatchomna ahi ti chu achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve jouse le hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.